Yeni bir Momo TV araştırması ile karşınızdayız. Bizi takip etmek için abone olmanızı dilerim. Bir akademik araştırma serisiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Arnold Toynbee tarih bilinci. İnsanlar genellikle görmek istediklerini görür ve kendilerine önemli görünen şeyleri kaydederler. 8. Yüzyılın son çeyreği içinde, Osmanlı hükümeti askerlerini Batı örneğine göre giydirmek, silahlandırmak ve eğitmek için ilk atılımlarına girişirken, Arabistan'ın Necd bölgesindeki Vaha sakinleri ve aşiretler de Vahabiliği kabul ediyorlardı. Vahabilerin, Suda ailesinin önderliği altında Necd'de yeniden güç kazanmalarıyla açılmıştı. Suda ailesi, Vahabileri etrafında toplamayı başarmış, bulunan bir ihvan kardeşlik örgütü altında birleştirmişti. Dünya Savaşı'nda Hindistan'daki İngiliz yönetiminden para ve silah yardımı gören Vahabiler, 1924'te Mekke'yi, Londra'da İngiliz Dışişleri Bakanlığı himayesinde bulunan Haşimi Kral Hüseyin'in elinden ikinci defa almışlar, Irak'a ve Ürdün'e seferler yapmaya başlamışlardı. Müslüman halk içinde yetişmiş din adamlarına yüksekten bakmışlardır. Nitekim Fransızlar da 1789-1801 yıllarında Mısır'ı işgal ettiklerinde ulemayı, İslam'ın ve Mısır halkının gerçek temsilcileri olarak gösterip bunları Osmanlılara karşı kullanmışlardır. Kahire'deki El-Ezher Medresesi'nin öğretim üyeleri, Türklere karşı girişilen ayaklanmada kendilerini Mısır Halk Hareketi'nin önderleri olarak göstermişlerdir. Ulema bunu yaparken Osmanlı valisinin toplum sözleşmesini bozduğunu ileri sürmüşler. Ulema sınıfının, değil bir valiyi, gerektiğin sultan halifeyi de tahtından indirme hakkına sahip olduğunu söylemişlerdi. Başkan Wilson'un küçük ulusların kendi kaderlerini kendileri tayin etmek, milli bağımsızlık ve birlik içinde yaşamak haklarından söz eden idealist açıklamalarından sonra bile, dünyanın ileri gelen devlet adamları, konferans masalarında eski emperyalizm ve toprak ihtirası yollarından müttefikleri nasıl mükafatlandıracaklarını, uluslarla nasıl oynayıp bir güç dengesi kuracaklarını hesaplamaya başlamışlardı. Güneydeki Arap vilayetleri yabancıların manda yönetimlerine verilmişti. Osmanlı Devleti'ni Doğu bölgeleri Ermenistan ve Kürdistan devletleri olacaktı. Muhalefet. Muhalefete geçen Terakkiperver fırkası ortaya çıkmıştır. Gittikçe gelişen bu grupta aşağıdaki elemanlar bulunuyordu. Eski genç Türk politikacıları, aydınlar, eski rejime sadık olan tutucu saltanatçılar. Özellikle bunlar, yapılan reformlardan hoşlanmıyorlardı. Bu grubun en kalabalık taraftarları İstanbul'daydı. Bunlar, gerek geleneklerden ötürü, gerek kişisel çıkarları bakımından sultanı destekleyen kişilerdi. Eskiden genç Türklerin muhalifi olan İtilif fırkası da şimdi İttihat ve Terakki'nin eski önderleri safına katılmıştı. Bunlardan başka muhalefet saflarında, yeni rejimin çıkarlarını tehdit ettiği sayılan binlere varan tarikat mensupları bulunmaktadır. Tekkelere ait mallara hükümetin el koyması bunları çileden çıkarmıştır. Bunlar daha da ileri giderek, Cumhuriyet'in bütünlüğünü ve güvenliğini tehlikeye düşüren bozguncu faaliyetlere girişmişlerdir. Bu gibi kişiler, 1925 Kürt isyanı gibi gerici hareketleri kışkırtmakla haklı olarak suçlanmışlardır. Bunun sonucu olarak, hükümet, 1925 Eylül'ünde tarikatlara ağır bir darbe indirmiştir. Özellikle İç Anadolu'da eğitilmemiş halk, şeyhlerin ve dervişlerin etkisi altında bulunmaların dolayısıyla, güçlü durumlarını korumaktadırlar. Muhalefet güçleri, terakkiperver fırka olarak şekillenmişlerdir. Parti, bir zamanlar Mustafa Kemal'in sağ kolu ve başbakanı olan Rauf Bey, yine eski başbakanlardan Refet Paşa, Ankara ile İstanbul'daki yabancı elçilikler arasında irtibat görevi yapmış olan Doktor Adnan Bey, Türkiye'nin en ünlü ordu kumandanlarından Kazım Karabekir Paşa ile İttihat ve Terakki'nin en ileri simalarından Can Bulat Bey etrafında toplanmıştır. Bu partinin kurulması, mecliste hemen bir bölünmeye yol açmış ve o kadar çok sayıda milletvekili terakkiperver fırkaya geçmiştir ki. Bunun sonunda Cumhuriyet Halk Partisi azınlığa düşmek tehlikesiyle karşılaşmıştır. Bu siyasal bunalımın sonucu olarak terakkiperver fırkaya sempati besleyen önderlerden biri olan Fethi Bey, 1924'te başbakan olarak iktidara gelmiştir. 1925 Şubat'ında Kürt isyanı çıkmış, terakkiperverliler yukarıda söz konusu edilmiş gerici unsurlarla bağlantı halinde olmakla suçlanmışlardır. Mustafa Kemal, bu fırtınaların arasından da büyük cesaretle geçmesini bilmiştir.
Osmanlı saltanatı 1 Kasım 1922'de kaldırılmış, bir yıl sonra da Cumhuriyet ilan edilmiştir. Fakat yeni devletin anayasası 20 Nisan 1924'e kadar hazırlanmıştır. 1925 Kürt isyanından ve İngiltere ile olan, Kürtlere dayanan Musul sorunundan yeni Türkiye'nin önderleri, geçmişin olaylarına da bakarak ders alacak mıdır? Savaştan sonra Kürtler belirli olmayan bir milliyetçilik hissine kapılmışlardı. Yeni rejime karşı Kürt ayaklanmaların en ciddisi 1925 Şubat'ında olmuştur. Nakşibendi tarikatına mensup Şeyh Said, Kürtleri kışkırtan ve ayaklandıran başlıca sorumludur. Şeyh Said zengin bir adamdı ve birçok iş ilişkileri vardı. Çevresinde çok dindar olarak tanınmıştı. Başlıca aşiretlerle aile bağları vardı. Bu yüzden kışkırtıcı sözleri hızla yayılmış ve ayaklanma, Kürtlerin oturdukları 13 vilayette patlak vermiştir. Birkaç Kürt'ün tutuklanmasını bahane eden Şeyh Said Şubat'ta isyan bayrağını açmış ve birkaç hafta içinde ayaklanmayı geniş bir bölgeye yaymıştı. İsyancı Kürtlerin programlarının başlıca maddeleri, Mustafa Kemal Paşa'nın laik hükümetinin kaldırdığı şeriatı geri getirmek ve Sultan Hamit'in oğullarından Selim Efendi'yi sultan ve halife ilan etmekti. Kürt isyanının bastırılmasından birkaç ay sonra Haziran'da, İstiklal Mahkemeleri Doğu vilayetlerindeki bütün tekkelerin kapatılmasını emretmiştir. Halkının çoğu Kürt olan eski Osmanlı vilayeti Musul, Büyük Savaş sırasında İngiliz ordusu tarafından işgal edilmiş ve daha sonra da İngiliz mandası altına giren Irak Krallığı'na bağlanmıştır. İngilizler Musul'u işgal ettikleri andan itibaren Kürt milliyetçiliği teşvike koyulmuşlardır. İngilizlerin bu politikası, Bağdat'ta İngiliz mandası altında kurulmuş olan Irak'ın Arap hükümeti tarafından da kabul edilmiştir. Diyanet en önemli konuda din işlerinin devlet işlerinden ayrılacağıydı. Gazi'nin bu kararı ile Diyanet İşleri Vekili, o zaman Mustafa Fevzi Efendi kabine dışında kalacaktı. Eski Şeyhülislam'ın yerini almış olan vekilin kabine dışında bırakılması, halifeliğin de politikadan uzak tutulması demekti ki bu şekilde bu makam anlamını kaybediyor ve dolayısıyla kaldırılması gerekiyordu. Emperyalizmin stratejisini, konusunda uzman olan sosyologlar, arkeolog, felsefeciler, ekonomistler gibi konusuna hakim ajan veya sahada çalışan görevlilerin topladığı raporları üzerine kurar. Bu raporlardaki toplumsal yapılanma, kurum ve inanç ve toplumdaki fay hatları tespit edilir. Burada kendilerine uygun potansiyeller tespit edilir ve çatışmanın hareket alanları seçilirdi. Rol verecekleri unsurları belirler, onlarla ilişkilerini kendilerine sadık merkezler kurarak oluştururlar. Bundan sonrası strateji uygun yönetmektir. Sahada insan topluluklarının hakları ve talepleri, kültürel, dini farklılıkları onların fikri amaçlarının birer aktörleridir. Emperyalist vesayetinin savunucusu lejyonerler yaratırlar. Bu lejyoneler, leryon olarak kullanıldıklarının farkına bile varmadan, kendi kutlu davasının bir emperyal stratejisi olduğunu bilmeden yaşarlar ve savaşırlar.